O, ih hnoi yie aengx da'nqaang daaih taux naaiv Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc daaih oc. Yie mbuo aengx mbenc daaih nipc ging aqv oc. Ih hnoi naaiv se mbuo mienh nyei faah hlaax 23 oc. Janx nyei se nduon haac, วันที่ 9 2026. Naaiv dorngh ninh jangx mbenc hnangv lorqc. Jangx mbenc hnangv. Camv dauh nyei lorqc. Naaiv daaih mv gaengh nzoih hnangv. Nyei hnoi naaiv วันอาทิตย์ wuov yie mbuo maaih 29 dauh, mangc gaax ih hnoi maaih mbu'ziex dauh. Sux siouc ninh ih hnoi ninh aengx nduov ndiev Merced dorh duqv mv deix nduov wuov, heuc haaix nyungc beiv yie mv hiuv oc. Naaiv dimc, sux bung dimc ga'naaiv naaiv yietc zungv 27 kuaaiv nor fai 22 kuaaiv mv bei. Dimc gormx mi'aqv lorqc nzunc naaiv. O, yie mbuo mbenc aav lamh deix ziangx loh. Mienh camv deix loh hitv naaiv. An nzoih don naaiv oc. Wuov jiex deix yaac maaih. Mv deix aengx maaih. Yie nzaaux da'hungh wuom. Mbaih nzoih loh. Mv norm ih hnoi bun duqv mbu'ziex dauh mbeng mv gaengh duqv saauv. Nyei mienh gorngv nyei hnoi zuqc ninh cuotv buatc ninh torc torc nyei. Yie buov nyei, duqv taux ndaangc wuov deix ninh buov hung ndaangc nyei, nqa'haav taux wuov deix daaih maaih maanc buov. Mv deix maaih guanh, mv deix naaiv ninh mbuo wuov mangc wuov an paax nor ga'naaiv. Naaiv fin yietc fouv baeqv zoux daaih mangc an paax. Mv deix aqv, ninh mbuo yie naaiv faaux mbuox. Faaux mbuox ganh ih hnoi maaih ziex dauh daaih nor. O, yie mbuo buov hung loh. Buov hung daaih yie mbuo zueiz dinc aqv oc. Zueiz yie mbuo nyei nipc ging ei oc. Ninh mbuo haaix dauh yaac huaang jienv buov hung nyei naaiv ziux fangx. Mv ziux yaac dangh yaac mv duqv ziux aqv. Naaiv yie huaang jienv ziux dangh liuz daaih buov, mv zuqc yie mingh zorqv hung aqv loh. O, naaiv mbuo buov ziangx hung liuz ninh mbuo zueiz jienv naaiv aqv oc. Ih hitv naaiv, naaiv yie huaang jienv ziux diqv dien daaih bun mienh muoz mangc oc. Duqv ninh mbuo buov ziangx hung ndaangc wuov deix ninh mbuo duqv yiem ziangx ninh mbuo nyei duqv ei aqv oc. Yiem ziangx ninh mbuo nyei dinc ndaangc aqv. Yie tiv deix dangh nqa'haav daaih. Yie ziux gorx mingh nor yie mv baac mingh. Yie mv bieqc mv baac ninh mbuo haiz nyei qiex nyei. Haiz nyei qiex. Ninh mbuo, yie ziux bun mienh muoz mbuo hnangv nor hnangv oc. Nzunc naaiv yie da'nqaang mingh lorz nyei ei oc. Yie lorz nyei ei zueiz jienv nor yie mv duqv ziux oc. Tiv deix zueiz baac tuix liuz dinc yie daaih aengx nduov wuov ziux oc. Hnangv nor hnangv oc. Ziangx loh, zoux yie mbuo jiez sin zorqv yieqv loh. Zorqv baac yieqv loh, yie mbuo jiez sin nzunc. Zuqc daaih yie mbuo buov hung loh. Zuqc yie mbuo mingh buov hung liuz mangc gaax haaix dauh buatc haaix nyungc fai haiz haaix nyungc. Hnoi mv baac camv dauh nyei lorqc. Buov hung aqv oc. Ih hitv naaiv ninh mbuo taux ndaangc mv deix ninh mbuo faaux ndaangc naaiv ninh buov. Zeiz nyei fai mv zeiz? Mbuo gorngv ndaangc mv deix naaiv jiez huaav mingh tuix daaih buov ziangx hung yaac oc. Nzunc mbuo yiem nzoih mv ndorm naaiv, maaih deix yiem mv bung. Ninh wuov ninh nyei haiz nyei sin naaic haiz wuov, haiz youh, youh zeix i buo nzunc naaiv, youh yietc nzunc naaic hnyouv liuz dangh, youh yietc nzunc naaic hnyouv liuz dangh, hnangv liuz hnangv dongh haiz hnyouv liuz, njang am deix ziangx wuov, buatc mbuo dauh fu'jueiv nor, gomv jienv lorh, njiec taux daaih hietv jienv naaic liuz, dauh fu'jueiv naaic faix nyei, buatc mv gaengh hlo, dauh zieqv duqv buatc daaih guaax dorn, gomv jienv lorh taux naaic daaih hnangv yaac mv, ninh yaac dangh hnangv yaac mv buatc mi'aqv. Yie naaiv yie mv hiuv duqv gorngv mbeix mbeix fai yaac za'gengh nyei maaih dauh mienh nor bun duqv norm haaix waac jorngv oc. M'sieqv dorn dorh jienv, maaih dauh yaac yiem nqa'haav se gorngv naaiv, meih longc nyei. Yie gorngv, yie longc liuz mv nyei ga'hlen wuov dauh mv duqv. Aeqv, naaic meih bou nduqc norm daaih hnangv. Yie hnyouv hnangv nor hnamv, yie gorngv, hnangv gorngv maaih oix longc nyei, yie bun meih nyei wuov dauh wuov yie bun daaih deix naaiv yie nyei buoz za'naaic. Yie domh nyei buoz hei yie nyanc za'naaic nyei dauh oc. Tov wuom wuov, tov waac dorngc jorngv wuov. Yie benx za'naaic. Bieqc dauh norm dinc naaic yie yaac zuotc mv duqv dingc gorngv aqv, mv baac daauh kang naaic, yie souv jienv wuov nor buatc maaih dauh m'sieqv dorn nor, hmien hlo nyei daaih, ninh hmien yietv doix yie hnangv nor, buatc ninh biev biev nyei liuz aeqv, buatc ninh hnyouv mun gau, yie yaac mv hiuv duqv naaic zoux hnyungv naaiv za'naaic mv buatc mi'aqv. Buatc hnangv naaic, jiex mingh dih kang, mbuo mingh dih kang wuov, yie buatc haiz gorngv se yie mv maaih biangh, yie nanv norm ndongh hnangv liuz, haiz maaih dauh dorh joih biangh daaih yietv zorqv yie nyei ndongh liuz, yie nor yietv bungx njiec liuz, kang hnangv nor. Aengx jiex daaih naaiv nqa'haav jangx cuotv daaih kang, gorngv se yie jiex kang buatc biangh baeqc, jiex kang buatc biangh siqv. Liuz maaih kang buatc hnangv ba'datc nor, ninh mbuo gorngv naaiv ba'datc nyim, ba'datc nyim, yie zorqv buoz yietv zaeng za'naaic haiz duqv hengx hnangv, yie naaic sopv nyei. Ninh mbuo ganh gorngv aqv, liangx jienv gorngv. Maaih norm hotv nor, gu'nyuoz coqv jienv coqv nyei oc, hotv hlo nyei hnangv nor ga'ndiev gu'nyuoz. Jangx mingh gorngv aqv. Yie ganh buatc yie ganh liuz zoux hiuv haaix nor, yie mingh jiex daaih liuz nqa'haav mv baac yie buatc maaih hotv siqv nyei nzueic nyei, mv baac gu'nyuoz hlo nyei, zuqc liuz bungx nyei. Loz buatc hnangv nor, duqv zien nyei fai mv zien. Yie mv buatc hnyouv lorqc, yie duqv zueiz jienv naaic, daauh nzuqc yiem njormh da'hnangv nyei. Liuz nqa'haav naaiv yie buatc hnangv naaiv muangx lorngh gouv naaiv buatc ninh sou jienv naaiv huing njiec wuov ndiev, huing njiec ndiev yie mbuo bung aqv. Liuz maaih nzunc naaiv yaac haih ganh duqv dauh juv nor haih ganh taux nyei ga'heh. Haih hnangv naaic hnangv lorqc. Haih hnangv naaic. Jangx dongh wuov mingh dorngx gorngv nqa'haav nzunc mv nyungc dingc ninh mbuo zuqc ninh gorngv, buatc maaih norm jorngv nor, haaix dauh mv bei bun duqv norm jorngv, mv dauh wuov yie hopv yietv jangx baeqc, yie mbuo hnangv nyorx. Jangx nqa'haav nzunc naaiv, buatc dangh cietv zieqv naaiv, buatc ninh naaiv yietc nqanx sin hnangv, buatc ninh m'nqorngv naaic, jiem hnangv jiem nor njiec jeiv nyei, m'nqorngv laic ciqv nyei faaux gu'nguaaic, buatc hnangv nor. Laengz zingh. Buatc ndorm maengx deix i norm ga'naaiv naaic guinh, guinh guinh nyei, yaac buatc njeiv njeiv nyei hnangv nor guinh daaih liuz, yaac buatc ndau wuov janx hnangv janx-taiv nor yaac daaih bouh jienv ninh mbuo nyei ga'naaiv wuov yangh nyei daaih zoux daaih hietv nzoih ga'naaiv hnangv daaih hnangv maa nyei hnoi naaiv lorqc, ninh zoux daaih naaic. Bouh jienv naaic yaac buatc naaiv ndau wuov janx-baeng naaic gengh buatc camv gorx nanv nzoih, congx nzengc gengh japc japc nyei daaih gengh ngamv nzoih ndau naaiv ga'hlen lo haaix naaic. Ih hnoi naaic nor yie duqv buatc hnangv naaic oc. Gaax mienh muoz-doic haaix dauh duqv buatc hnangv nor, Yie mv buatc haaix nyungc, yie haiz Naaiv ninh mbuo hitv kuonx nyanc hnaangx oc, hitv oc. Hnaangx oc, hitv naaiv. Yie mv baac zuqc mingh yaac aqv. Yie dorh jienv nyei hnaangx longc daaih. Mbuo yaac nyanc nzoih liuz dangh hnangv naaiv zoux lorqc. Yie, ninh daaih gorngv heuc ndaangc. Yie mbuo nduov nyanc baac hnaangx liuz, hitv naaiv yie mbuo mbaih jienv naaiv nduov, zingh nduov Mother's Day nyei sorng oc, maa nyei hnoi nyei nzung. Yie mbuo mbaih jienv naaiv ih hnoi mv baac camv dauh nyei yie mv jangx saauv gaax. Yietc zungv mbu'ziex dauh aqv, daaih liepc ging naaiv. Mbuo maaic cake daaih celebrate Mother's Day zorpc jienv. Naaiv mingh camv dauh nyei, maaih biangh maaih biouv. Hoic duqv nyei dingx, hoic duqv gueiv lingh wuov, dauh duqv nyei zipv nyei zipv jiex dauh, jiex daaih laengz biouv, jiex daaih laengz biouv laengz jiex, jiex daaih hinc jiex laengz biouv, laengz biouv laengz jiex, laengz jiex maiv deix jiex. Gormx nyei lorqc. Daaih yie baaix baac mingh daaih bungx ga'faaux zorngh, jaax yie baaix mbuo mv buatc orqc, yie bungx daaih ga'faaux zorngh mingh. Happy Mother's Day to all the mothers. Ih hnoi naaiv happy maa nyei hnoi oc. Bun zuangx yietc zungv maa yiem gormx naaiv lungh ndiev caux jienv nduov dongh yiem gen wuov deix wuov yietc zungv fingx maa oc. Duqv hnoi maa nyei hnoi oc, la'zoih yiem kuh nyanc maaih zei maaih naaic oc. Jangx nqaatv oc. Happy Mother's Day, mv zeiz birthday. Yie mbuo dorh nduov biangh dorh biouv bieqc gu'nyuoz miuc. Yie mbuo aengx zueiz da'nyeic baan oc. Naaiv yie mbuo kuv hungh aqv oc. Daaih yie mbuo zueiz da'nyeic baan oc. Yie mingh zorqv da'nyeic hungh mv deix naaiv ninh mbuo siepv gau naaiv ninh mbuo zungv buov ziangx hungh aqv. Yie mingh bun maaih ziex nzangc, maaih ziex nzangc nzengc nyei lorqc. Mbuo a'jangc mbuo buatc mbuo yangh wuov naaiv hitv duqv gorngv naaic mbuo ga'ndiev mbuo mingh biangh wuov, jauv naaic. Yie mbuo yiem ziangx loh. Yiem nzoih yie mbuo nyei eiv aqv oc. Mv zuqc naaiv yie mbuo jiez gorn oc. Yie mbuo zueiz baac da'nyeic kang nyei oc. Mv zuqc naaiv, naaiv hitv naaiv 4 mong aqv oc. Yie mbuo aengx buov hung aqv loh. Buov hung daaih zipv jienv doz, zipv jienv fuqv-loc lorz haaix liuz, laengz zingh mbuo liuz, yie mbuo gorngv yie mbuo nyei jauv-louc bun ninh muangx mangc gaax haaix dauh zueiz buatc haaix nyungc haic haaix nyungc la'haic fai oc. Yie bungx daic mingh yie buov dangh hung oc. Yie buov dangh hung yie daaih zueiz nor. Buov dangh hung nyei loh. Maaih deix yuoqv daaih njiec ndiev mingh dingx laangh. Naaiv maaih deix caux yie naaiv. Yie mv hitv, cingx ndorm mv hitv naaiv, se mv buatc hnyouv mv hitv naaiv, daaih buatc deix nduov nyei longc hnangv lorqc. Buatc deix longc, longc jieqv lo haaix, longc yangh, longc wuov. Daaih nor hnangv nduov mv hitv naaiv mbu'ziex kang se daaih nduov nyei, kang buatc deix, kang buatc deix daaih, haaix kang se hnangv nyei, nduov deix longc, nduov deix mbuov nyei, six deix, nduov mbuo luoqc deix wuov, Siou jienv ndaangc loh naaiv. Naaiv ih hitv naaiv mbuo zueiz jorm nyei. Mbuox nor, kuv jaang yaac buatc yiem guaix hlang nyei, gunv zoux gunv njiec aiv deix nor, buatc gapv daaih buatc hnangv yietc norm dinc wuov hnangv, hnangv wuov zingh wuov, mbuo gorngv mbuo nyei biauv la'haaix wuov oc, benx zingh la'haaix wuov, buatc maaih i sanh, i sanh liuz, guaix kang buatc sic siqv mbuo mbuov nor, ga'ndiev kang buatc sic siqv yangh yangh nor, aengx mangc jienv hnangv buatc hnangv jangx maaih window naaiv, hnangv mbuo biauv window naaiv nor, aengx liuz dongh jangx mbu'ndongx norm dinc naaiv yie buatc kuv jaang naaic buatc hnangv ndiangx nor, yietc norm dorngx. Mbuo siou wuov deix ninh mbuo siou, mv siou wuov deix ninh mbuo mingh hitv kuonx. Jiex ndiev mingh hitv kuonx. Yie mbuo nyouv ih hnoi aac, cuotv hanc oc. Ov, yie daaih mv buatc naaiv, ih hnoi gengh nyungc yaac mv buatc aqv. Zuqc njormh hnangv, jang nqa'haav mv baac naaiv daaih qaqv njormh oc, njormh hningv hningv, njormh daaih hngaqv, aengx daaih mv buatc haaix nyungc oc. Yie gorngv naaic gaax bieqc naaiv, gorqv-mienh gorngv ninh mbuo daaih domh nzoih daaih zueiz lauh aqv. Naaiv ninh naaic gaax bieqc ninh mbuo haih duqv wuov ninh nyei doz naaic, ninh zoux yietc njiec bun fai zoux ninh bun nor, zoux mbuo duqv ninh cengv mangc gaax mbuo, wuov naaic ninh mbuo mv dorngc nyungc, ninh bun norm hnangv fai zoux yietc njiec bun, ih zanc naaiv gaax mienh maaih deix se daaih duqv deix fai daaih gaengh duqv yietc norm fai naaic nyungc aqv. Ninh mbuo hnangv nor naaic gaax bieqc nor aqv. Mbuo hnangv nor naaic, ih hnoi mbuo zueiz, mbuo gorngv mbuo mv baac mbuo zorqv setv horpc mingh aqv, mbuo zueiz dingc mingh aqv, mbuo mbaih jienv fai yietc liuz maaih yietc liuz nyei fai yaac hnangv nor. Naaiv deix ninh mbuo naaiv zoux dieh daaih nduov, zoux haaix nyungc bei, zoux caeng dangx bei, zoux dieh daaih dorc orv fai don caeng bei mv hiuv duqv. Mv deix, mv baac naaiv jienh gau naaiv, ninh naaiv congx naaiv, ninh naaiv louc naaiv. Yie mbuo nzuonx loh, njang hnoi daaih nqaang oc, yie naaiv 6 โมง.